Ac ar ôl curo Porthmadog ar benwythnos cynta'r tymor, roedd Castell Neath yn barod am her ogleddol arall yn erbyn Quay Connah pnawn 'ma, wrth iddyn nhw geisio profi eu bod nhw'n aelodau teilwng o uwch gyngrau'r Cymru. Jenkins ar tafliad yma dros Castell Neath, a ni nawr wedi chwarae chwarter awr. Fel trodd at Dickinson, rwan ta, Dickinson! Wel, mi oedd honna yn ergyd arbennig. Craig Morris o golwr, dim gobaith o gwbl, ergyd troed chwyth ar y foli. Dyma'r croesiad yma'n uchel ac yn flasus. O, Chris Williams yn troseddu, cyntynnu Lee Bevan i'r llawr, cico Smotin. Rwan ta mi o'r bedodd Pritchard cico Smotin sod y dwytha'n Llangefni. A mi wedi arben eto o ddiwth Jared Price. Dydy cliriad yna ddim yn un dda. Cook! Wel, mae rhaid i amddiffyn o'r ymwelwyr fod yn fwy disgybledig na hynna. 20 munud yn weddill. John McAllister o'r Quay a Sean Cronin. Wel, mae'r dyfarnwr di chwythu eto. Mae Cronin methu deall. Diem mae'n gico Smotin. Mae dîm reoli o methu deall. Chris Williams yn erbyn Craig Morris. Ac am yr ail sadwrn yn ôl mae Williams wedi sgorio cic o'r Smotin ac o bosib wedi rhoi y pwyntiau llawn i'r Quay. Mi'n gwybod cyn y gêm, oedd Neath yn dod i fyny a rhoi battle i ni, a da ni wedi dod i fyny i'r battle a da ni wedi cael y 3 pwynt. None of the players performed to our thick potential, and everyone feels let down. We feel we let the management and the club down.